Jotono sarik kaham norok bahai tongbai sengle kaham no khwlai norok jotono kaham tongna tai kaham gerung tongbai tai sabdan ke tongbai ge durga pujan bagi norok jotono no hamjakma tai hamari pharo ge tini nukra norok tang no gantiwa an degro ko yango ge tini kaisa jinis khwlai khunungnai kaisa jinis bolte nai tongdi nugan tabungno nugan aro khwlai ke tin nai sineke pari Gei ko tini nong no narikwra laddu khwlai khunungnai simple mane kufur jat kesak jaja kufur ngai jata mane kufur ngai tongnai jat ge tini ko ang narikwra omo bai mabri nawana jam kaisa nanai jam kaisa kadro kunana ko jam ni ko sungkha gom tabu ang kisa gendaro kisa sa mihim khlainya nai mno kisa kuru ubonya nai kahno mix khlainya nai bishi gura kepe gu khlainya ya kisa sa mane sop nai jate khlainya nai jate laddu khlaikenge mihim nai jat ko kisa mihim khlainya ka asu mihim mane bisi kuruglia jate bati phainya chawni asu kisa pinakha ko kisa sop khada kita mau yok sini yang tahu tarai tungkha gigi sih sarir और कम खिमा तंगने चाहिए खाने से कता खाने से कुकुर अंगला से किसा बटी रांची खा के आं एवरीडे दूध ना खा किसा हम न ऑर्डर करना है पैकेट नहीं और 10 टका दाम पैकेट न ओके sini naka ko jamne odek narikwra naka ose sini odek naka sini bisi kebang ke bonggala ujung kemarnai besok poli tongna sini poli khate kisa kom hai kha kita bang और तीनटा एलास बस लीनो टोकरो भी गुरा खैर काम न रेखा cara mau kena nanya gini kok ayah teman oke tarik sini tapi enggak kali sini nama ya orang kali nih yang kisah di mana jatuh sekarang jatuh ya aku tuh empat potongan makanya
Gana narikwra laddu bahang daw hitini. Gana prai to sob borong narikwra laddu khwlai mano ano kukur jat kesak jat ke khwlai mano kesak jat ke khwlai mano ke ako nai bese krak khai ko krak buya norom buya soft ke om hai ke waise try khlai nai narogo ke om hai ke durga puja rogo pun bubrei mano lokhi puja rogo barok mano lokhi puja rogo ke gana mano hamjakan ke tai naithok jakan ke kisa like khlai di comment khlai di tai share khlai di chin channel no please bisa subscribe khlai di ge tinin baga o jagan mathak sinen tini hor bongi thaga jotono hor kaham ke tongdi ke tongbaji ge tinin baga o jagan te kisa vlog malai lebana